Kéné kantor né, nah. Alamat nusa né kok bener. Kén kantor né, nah. Buat takon. Eh, Gus, apa, Gus? Selamat sore, Pak. Saya mau melamar pekerjaan. Oh, yang mau ngelamar jadi manajer marketing ya? Ya, ya, Pak, Pak. Betul, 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 Pak. Betul. Oh, ya, ya, silakan masuk. Udah tunggu sama gininya, manajernya. Silakan masuk. Ya, makasih, Pak. Makasih, Pak. Bos seleng. Apa yang jauh-jauh ngelamar, misi sing terima. Naik sing man. Wis kelah bungut pedak. Sik lo itu. Ya apa nih? Ih, iya, bah, kok medak, medak sih nama. Ah. Kuat dia buana. Mat nyak ngriwit ibuan nah. Engkén ci to, teka manas-manas. Sajan lo kéweh lé gaé jani, mila nglamar sing da nak nrima. Ya apa lah alih ci? Pernah sih jang alih gaé di kantor, pang sing ja makebus. Sik sing da berusaha né nyak nrima. Apa yang ngaranang nah? Apa lah tamat ci? Cang tamat SD. Apa? SD? Lah ngelak kan ci. Lah tamat SD ngalih pegawai kantor. SD paling dadi tukang sop dulu ci. Tamat SD, sing ada gaé kantor gitu. Raga sai nak tutur raga kén bapak raga. Cai né harus lebih baik gaén ci kén nak tua. Kétiah raga kén mémé raga. Engkén man. Dah ci tahu diri nah. Bang lah tamatan SD. Ci skill apa ci lah skill ci? Skill. Skill apa lah? Adah, ci skill sing lah. Yang tamat ci SD, nagih magaé di kantor. Nyén nak nerima kantor né. Duh. Cang urin ci ya. Coba ci jadi pengepul lah. Pengepul rongsok coba. Lung sana tuh kéné né gaé itu. Nah, liu nak Jawa sukses banget gitu. Coba nah, coba. Apa? Pengepul rongsok ah? Jangan ngene tuh. Pengepul tuh, pengepul rongsok tuh pengumpulan barang bekas. Lah, di dus-dus bekas cuma. Yang lah tuh pengumpulan. Tapi liu adep nah. Sing perlu né duet-duet alih rongsokan né. Dus koran. Ngalih ci botol luung masih. Luung luung dus ya. Agak saru dék gaé. Oh, ngasana gaé tu. Coba nyemak nah, coba nyemak kal. Ada, Pak. Nah, ini ada tagih, becik. Biang jak PS, Pak. Jak laptop, apa tadi, Pak? Ah, penting, soalnya penting gini. Nah, ini menyangkut tentang karir raga nih, Pak. Nah, Pak, Pak, biang jak nah, Pak. Penting saja nih, Pak. Oh, nah, nah, sekarang apa, nah? Oh, nah, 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 Pak, makasih, Pak, makasih. I'm at a payphone trying to call home all of my Nama dua. Coba dék alih nah, minyak coba alih tuh. Nama dua, terus pamer dék bawa sukses. Oh, ci maan dus. Ini ci maan dus tuh. Oh, ini bapak nih yang PS. Dusné kumpul ya yang paling ngacang idang adep. Beuh, asik nih. Idang main PS bareng jani nih. Oh, main PS. PS nya bentong, cang. Yang penting dus nih ada. Apa? Entong cia? Oh, ada dia cang orang dari pengepul dus. Dus nih kan jalan cang. Barang entong cang ya. Asal tak sing gitu. Mula dia sing ada orange mula. Maksud cang tuh dus-dus bekas alih. Done duduk jalan aso. Masa kene? Apa hancur ci melang kene? Barangnya kudang sih. Duh. Ci mula aja.